Häerzlech wëllkomm alleguer fir eis nei Serie Meng Geschicht zesumme mat den Hôpitaux Robert Schuman a Santé Service, parallel zu eiser Serie Am Spidol an no de Podcaste Wou deet et wéi, déi der bestëmmt schonn alleguer op rtl Play gelauschtert hutt. Eist Thema haut ass den Diabet, dee mer och schonn am Podcast beliicht haten. A viru 7 Joer huet rtl Télé Lëtzebuerg e Reportage iwwer eng Persoun gemaach, déi zanter enger gudder Zäitchen schonn den Diabet Typ I huet. De Christophe Hochard stellt eis e vir. Dat leiten ass d'Vanessa Ferreira. Zanter sengem aachte Liewensjoer ass hatt zockerkrank. Iwwer eng Bluttanalys gouf et entdeckt. Do hat ech dann 444 Zocker eben op der Bluttanalys. An dann gouf ech dann als Kand direkt hospitaliséiert, direkt ugeléiert wéi ee Sprëtze mécht, wéi een Zocker moosst an jo, ab deen Dag ass da lass gaangen. Dag an Nuet muss d'Vanessa den Zocker kontrolléieren. Roueg schlofen ass do seelen de Fall. Zanter 6 Joer schafft d'Vanessa an der Klinik Dokter Bohler. Hatt ass Hiewann vu Beruff. Och hei gëllt et als Diabetiker, den Zocker am Aen ze behalen. Dat ass meng Insulinpompel, hei dran ass Insulin an dat ass eng Basaldosis wou de ganzen Zäiten a mengem Kierper leeft an dann eben muss ech regléieren wéi vill d'Maschinn muss mir ginn, deemno wat ech iessen. D'Vanessa schafft op Schichten. Säi Beruff gëtt him vill Satisfaktioun. Virun all Moolzecht gëllt et awer virdrun den Zocker ze kontrolléieren. Sou weess hatt wéi vill et sprëtze muss. Dono wann mer giff schlecht ginn, wann ech spieren ok gëtt mer bëssen ziddereg, de Kapp dréint, da kucken ech och direkt. Dat heescht oft dass den Zocker ze niddereg ass. Dat geschitt oft wann mer vill ze dinn hunn, wann ech net vill Zäit hunn fir vill z'iessen. Sou wéi d'Vanessa ass quasi all zéngte Fra vun Diabetis betraff. Bei Frauen ist es so, dass ähm, sie einen guten Schutz haben, eigentlich bis zur Menopause und nach der Menopause, also nach ausbleibender Regelblutung, ähm, erkranken Frauen sehr häufig an Diabetes mellitus und sind dann oft schlechter eingestellt und haben auch eine äh, dann reduziertere Lebenserwartung, weil sie häufiger schwer erkranken. Schlecht Iessgewunnechten an net genuch Beweegung kënnen zu Diabetis féieren. Séissegkeete soll een natierlech lo net all Dag genéissen, mee dat ass fir jiddweree gëlteg, net nëmme fir Diabetiker. An dann, jo, éischter op Vollkornprodukter eriwwer goen, Brout, Nuddelen an esou Saachen. An dann, jo, am beschten industrialiséiert Produiten rofschrauwen. Vill Disziplin gëtt vun engem Diabetiker verlaangt, also och vum Vanessa, och a Saache Schwangerschaft. Do muss ee schonn mam Dokter doriwwer schwätzen. Do muss ee schonn Bluttanalysen, verschidden Examen virdru maachen, fir ze wëssen, ok, ass da lo de gudde Moment oder net. An et ass am Fong den Dokter, wou muss de Go ginn. Trotz dëser Krankheet kuckt d'Vanessa positiv an d'Zukunft a genéisst all Moment. A bal 7 Joer duerno begréisse mer dann elo hei bei eis am Studio d'Vanessa Ferreira. Gudde Moien. Moien. Vanessa, Dir gesitt esou aus wéi viru 7 Joer. Jo, och mam Diabet kann ee sech fit halen. Super. A bei eis ass och d'Dokter Danièle de la Hamette. Dir sidd Diabetologin bei den Hôpitaux Robert Schuman an hutt d'Vanessa dann och e bësse begleet, denken ech mol, an deem ganze Prozess. An dann natierlech u menger Säit, wéi ëmmer, wann et ëm Theme geet vun der Medezin, de Professor Dokter Claude Braun, Directeur médical vun den Hôpitaux Robert Schuman. Moien alleguer. Moie Camille. Moien. Dokter Delamet, komm mer fänken emol vläicht hier un. Wat ass Diabetes? Wéi vill verschidden Typpe gëtt et, ier mer dann op dem Vanessa hir Geschicht méi speziell kommen? Also allgemeng beim Diabet ass et esou, dass dem Patient säin Bluttzocker ze héich ass. Dat kënnen awer ganz verschidde Krankheeten, also Zorte Krankheeten derhanner stiechen. Déi meescht Zorten ass den Typ I Zocker, dat ass dem Vanessa Ferrara säin Diabet. Dat ass en Diabet, wou wierklech de Patient net méi am Stand ass fir genuch Insulin ze produzéieren. Déi allerheefegst Form ass den Typ II Zocker. Dat ass en Diabet, wou de Patient nach genuch, esouguer relativ vill Insulin produzéiert, deen awer net méi richteg wierke kann. An da gëtt et méi rar Formen, et gëtt virun allem nach de Schwangerschaftsdiabet, dee wierklech an der Schwangerschaft, wéint der Schwangerschaft optrëtt an deen duerno erëm fort ass. An da gitt et méi rar Zorten, genetesch Formen, déi wierklech relativ selte sinn. Vanessa, Dir hat 8 Joer 1996. Leit kënnen sech dann no Ären Alter ausrechnen, mee dat ass awer dann diskret formuléiert, soen ech elo mol. Wéi ass dat deemools festgestallt ginn? Et war eng Bluttanalyse, ne? Jo, also ech hunn ugefaangen vill ze drénken, ech war oft op d'Toilette, ech hunn ofgeholl. An ech hunn eng Mamm, wou am Fong sech ganz vill ëm alles dat, wat Krankheeten ass an esou interesséiert. An voilà, si ass guer net an deem Beruff dran. Mee si huet awer schonn Kenntnisser an si huet dat net normal fonnt an si ass dann mat mir bei de Pediater gaangen a gesot huet, ech menge mäi Meedchen huet Diabetes. Do sot de Pediater nach, ma nee, äert Meedchen ass dach topfit. Meng Mamm wollt awer do eng Bluttanalyse an do hat ech dann, jo, iwwer 400 Zocker an dann gouf ech direkt an d'Pediatrie hospitaliséiert. Dat war direkt dann och d'Konsequenz dovun? Direkt, direkt, jo. Do huet keen d'Fro gestallt, dass et eppes aneschters kinnt sinn? Nee, nee. Gepickt ginn als Kand ass schonn net schéin. Wéi hutt Der dee Moment erlieft? Ech mengen, ech hunn dat besser erlieft wéi meng Mamm, wéi meng Elteren. Dat war dann esou, ok, elo maache mer dat souwisou, et ass kee Choix do. An ech mengen, als Kand, klengt Kand, dat verkraaft een vill méi einfach, géif ech scho soen, wéi no engem gewëssen Alter. Also dat war dann esou, voilà, ech hunn d'Piqûren direkt geléiert an d'Spidol. Dat war da guer kee Problem fir mech. Dat war dann eben esou, ech hat kee Choix. An voilà. Deemools war Picken nach ugesot, haut ass dat jo Gott sei Dank ni méi esou de Fall, ne? Dach, haut ass nach ëmmer Picken ugesot, well ouni Picken geet net. Et ginn Hëllefsmëttel, awer d'Picken bleift net ganz ewech. Jo, dat war e ganz aneren Traitement, also 1996, dat si lo also dat ass schonn eng gutt Zäitchen hier, dat war dann Picken virum Iessen, Picken nom Iessen, dat war e ganz strenge Schema mat Insulin, dat war e richtege Regime, also ech gouf do richteg op Regime gesat, ech hunn do net, also hautdesdaags géif ech scho soen, déi Kanner déi en Typ 1 Diabetes kréien, déi kënne schonn méi flexibel sinn am Iessen, dat gëtt ugepasst. Do war dat nach net esou, dat war streng. Dat heescht, d'Idee ass jo am Fong haut, datt ee seet, esou normal wéi méiglech liewen, also nit sech beaflossen, ze vill beaflosse vum Diabet, nit säi Liewen no dem Diabet ausrichten, mee éischter säi Liewen liewen an den Diabet e bëssen do sozesoen dorun deelhuele loossen. Mee Ab wéini hutt Dir denn am Fong dat selwer gemanagt? Well mat 8 Joer, mengen ech, do stellen ech mer dat ganz schwéier vir ze soen, hei, ech picke mech selwer, ech muss mech selwer sprëtzen, ech decidéiere selwer, wéivill ech sprëtzen, wat ech iessen an esou weider. Do huet wahrscheinlech d'Mamm oder d'Elteren dach missen nach konsequent matschaffen. Jo, jo, jo. Also d'Piqûren hunn ech direkt eleng gemaach. Wow. Direkt. Also meng Mamm huet mir ni eng Piqûre gemaach. Awer meng Mamm huet dann gekuckt, wéi, also si huet d'Sprëtzen da virbereet, well do goufen nach keng Pennen, dat ware Sprëtzen, wou een da misst opzéien. An dat huet meng Mamm Muss ech scho rechne kënnen dann. Dat huet meng Mamm da gemaach, jo. Also si hat dann e Schema, si huet dann gewien, wat ech giess hunn, an si huet dann d'Sprëtz eben opgezunn an si huet mir se ginn an ech hunn dat da selwer gemaach. Ech mengen, jo, also wou ech Dat dat huet nach laang gedauert, ech géif soe sou Enn Primärschoul, wou ech dann ugefaangen hunn e bësse méi autonom doranner ze sinn an mat menger Mamm eben ze kucken, ass dat elo ok? An dann sot si, jo, du kanns esou weidermachen. An dann Lycée war ech do zwar schonn zimlech autonom. Dir kommt elo ganz positiv eriwwer, Dir sidd eng frou Natur a waart dat bestëmmt mat 8 Joer och. Wat mécht dat am Kapp? Trotzdeem, als Kand bass de jo aktiv, du wëlls all méiglech Aktivitéite maachen, och am Sport. Goufen et Aschränkungen deemools? Nee? Nee, also ech hunn alles gemaach. Also ech hat eng ganz normal Krank, also Kandheet. Ech hunn ëmmer Sport gemaach, ëmmer, ech war ëmmer am Danzen, voilà, ech hat An der Klass, dat wann en neit Schouljoer huet ugefaangen, d'Joffer sot, dass dann iergendeen, deen hei eng Krankheet huet, da war ech ëmmer dat éischt, wou d'Hand op, also an d'Lut gestreckt huet, jo, ech hunn Diabetes Typ 1. Dann meng Frëndinnen wousste Bescheed, si hunn dat souguer ganz gutt gemanagt, verschiddener hunn dat direkt gemierkt, wann ech dann am Ënnerzocker war, a si soten dann och, Vanessa, gëtt vläit Zäit, genau, mol en Drauwenzocker ze huelen oder mat enger Cola, jo. Also dat war ëmmer esou e ganz einfachen Thema, also a mengem Entourage. Hutt Der Gesëschter, oder? Mäi Br, jo, e Brudder. Jo, dat heescht doheem um Dësch war dat och elo net schwéier fir do op gewësse Saachen ze verzichten? Gouf do separat fir d'Vanessa gekacht oder wéi, wéi war dat? Ech muss soen, meng Mamm ass eng ganz gutt Kächin an nee, also si huet fir jiddereen plus minus awer dat nämmlecht gekacht, jo, also an da mäi Brudder, wann hie wollt dann e bësse méi iessen oder Schokola oder eppes anescht duerno, da konnt hien och dat duerno huelen an ech misst dann do e bësse méi oppassen. Mee nee, also meng Mamm huet net ugefaangen. Fir mech Een Aspekt ass jo och dat Psychologescht ronderëm déi Krankheet, wat dat mat engem mécht. Dir gitt elo ganz positiv dermat ëm. Dat ass vläicht och den éischten Tuyau da schonn u Leit, déi bemol d'Nouvelle kréien, souwuel als Eltere wéi och als Kanner oder Jugendlecher, einfach dermat ze liewen. An deem Podcast, dee mer scho gemaach haten, huet, mengen ech esouguer, d'Dokter de Lahamet gesot, d'Krankheet dem Liewen upassen an net d'Liewen der Krankheet. Jo, dat ass idealerweis wat ee sollt maachen. Et ass net ëmmer esou einfach. Et sinn natierlech Leit, déi dat besser kënnen, déi besser dermat eens gi wéi aneren. Komm, mer ginn da mol weider am Liewen. Dunn als Jugendlech, Pubertéit, jee, alles wat wat da kann d'Liewen nach mat bestëmmen. Dat ass och alles normal. Wann een Iech elo esou héiert, dat kléngt elo e bëssen esou, oh bon, jo, ech hat Diabetes, déi weent an. Ja. Jo, also ech, ech liewe jo mat där Krankheet do an ech hu jo och meng Studien gemaach, ganz normal an ech hat e gudde Frëndeskrees. Mee jo, also dat éischt wat ech moies maan wann ech opstinn ass mäin Zocker ze kucken, dat lescht wat ech owes maachen ass meng Glycémie ze kucken an der Nuet ginn ech heiansdo erwächt, do voilà. Selbstverständlech ass et och net ëmmer einfach. Et huet een heiansdo am Liewe sou en Down a seet een, oh, et ass, voilà, et ass schonn net einfach am Alldag domadder ëmzegoen, mee dat ass ëmmer, wéi gesot, eng Charaktersaach. Ech hunn dat ëmmer als Stäerkt gesinn an net als Schwaachpunkt. Mee do kann, do ass all Mënsch anescht. Do ass jiddereen aneschters gestréckt, ja. Dat heescht, Dir hutt déi Krankheet och ni als Strof gesinn? Ech mengen, et gëtt Leit, déi soen, oh, elo hunn ech eppes do kritt, firwat just ech? An dat ass jo wierklech mäi ganzt Liewe geännert. Aner soe vläicht, bon, et kënnt eng Chance sinn. Ech wëllt net ze vill philosophesch héich liewen, mee ech hunn d'Impressioun, Dir hutt Iech net ze vill draus gemeet, gesot, bon, et ass elo esou, e bësse fatalistesch, bon, ech huelen dat, ech muss et unhuelen, ech kënn souwisou, wat ass de Choix, wat ass d'Alternativ? Genau, dat war einfach esou. An ech mengen, dat do huet d'Educatioun och e bëssen eng Roll matgespillt a wéi meng Elteren och domadder ëmgaang sinn. Selbstverständlech, am Ufank war dat jo e Schock, mee duerno, si hunn am Fong duerno net gewisen, datt ech anescht war an si hu gesot, Sou, du bass lo wéi all déi aner Kanner an du mëss dat. An. Dir sidd jo och ganz offen domat ëmgaang. Dir hutt virdru gesot, hutt an der Schoul gläich gesot, Ären Schoulkolleegen, de Schoulmeeschter wahrscheinlech och, dann déi Jofferen, darf ech dat nach soen, Camille, Jofferen, dat geet nach, voilà. Waren dann do och Leit, wou Der gemierkt hutt, oh, déi hunn esou eng vläicht e bësse méi eng komesch Reaktioun oder aneschters, wou Dir Är Frënn oder den éischte Frënd oder den zweete Frënd oder de spéidere Mann kenne geléiert hutt? War dat e Sujet gewiescht den éischten Owend oder den zweeten Owend? Dat war ni e Sujet. Dann mécht een eng Bekanntschaft an da seet ee, Sou, stopp, ech wëll just Bescheed soen, Ech hunn eng Pompel, ech hunn e Capteur, dat ass esou. An dat war, ah, oh jo, ok. Da freet een, stéiert dat? Nee. An dann, voilà, an dann lieft ee weider. Ech mengen, wann en esou presentéiert kritt, dann kënn en och Ouni ze generaliséieren, kann ee soen, datt een an eiser Gesellschaft net stigmatiséiert gëtt, wann een Diabetes huet, oder? Dach. Dach awer? Trotzdem dach, well dann, ech hoffen, datt dat lo e bëssen anescht ass sou wéi wéi fréier, ech weess et elo net, mee ech fanne schonn, datt et ass, jo du hues ze vill Zocker giess. D'Leit kenne jo déi Krankheet net an si kenne jo net den Ënnerscheed tëschent Typ 1 an Typ 2 an da si mer, jo mee hues dann ze vill Zocker giess, deng Mamm huet där ze vill Séisegkeete ginn, lauter sou Saachen eben, jo dann dann huet een, an si verstinn dat och net, si mengen dann huet een eng Kéier 200 Zocker, ech soe lo, ah dat ass schlecht, da bass schlecht equilibréiert, mee si verstinn net, dass dat bei engem Typ 1 Diabetes leider e bësse méi oft virkënnt 200 ze hunn, dat ass esou an d'Leit déi kennen déi Krankheet net genuch, si si leeën all Diabetiker an eng Kuerf, dat ass awer net esou. Dir hutt mer esou a groffen Zich e bëssen Äert Liewen erausgeschriwwen. Do steet dann och, keen Alkohol a keen Tubak, mee dat war ni e Problem fir mech. Dann hunn ech mir, ok, beim Alkohol, Reschtzocker am Wäin an esou weider, Béier, dat kann ech nach novollzéien. Tubak, firwat spillt dat eng Roll? Majo, Risikofaktor fir eis, also eis Gefäässer ass jo schonn den Zocker. A wann een dobäi nach den Tubak dobäi mécht, dann huet ee jo nach e Risikofaktor méi. Voilà, an da probéiert een dee Risikofaktor fir eis Gefäässer esou niddreg wéi méiglech ze halen. Dat kann d'Doktesch bestëmmt nëmme bestätegen. Dat ass wierklech richteg. Also dat, dat weess ee vun de Statistiken, dass Patienten, déi wierklech zwee esou Risikofaktoren hunn, dass déi wierklech, jo, meeschtens, jo, méi krank sinn ewéi ewéi déi, déi elo nëmmen nëmme fëmmen oder nëmmen Zocker hätten. Dir gesitt nach ëmmer aus fit wéi eng Turnschlapp, war der bestëmmt zu där Zäit och. Dat heescht, Dir hat och ni Gewiichtsproblemer, wat jo dacks och als Jugendlechen oder sou ëmt déi 20 kinnt mol e Problem sinn, nee? Oh, ech hat mol heiansdo e Kilo ze vill op der Wo, awer ech war elo ni iwwergewiichteg, nee, nee. Dat heescht, de Sport huet den Ausgläich dann Et gemaach, muss ee oder? Sport man, als Diabetiker muss ee Sport man, do kënnt een net dolaanscht. An dunn ass ëmmer och den Job da komm, ne? Genau. Dann muss entscheeden, wat wëll ech am Liewe elo maachen, da kënnt de Beruff. An ech mengen, do huet een e super flotte Beruff, deen awer och wahrscheinlech nit esou ganz einfach ass am Kontext vun engem Diät, wou ee och dann och e bësse muss oppassen an, bon, et huet een nit onbedéngt déi déi klassesch Aarbechtszäite vun vun 9 bis 5, mee et muss ee mol de Weekend schaffen, den Feierdag schaffen, vläicht och mol méi spéit owes, et gëtt Imprévuen. Wéi gitt Der domat eens? Do muss ech soen, d'Pompel hëlleft scho ganz vill. Ech menge wann een nach e Schema huet mat Pennen, mat Piqûren, ass dat scho e bësse méi komplizéiert. Dat war bei Iech esou ëm 20 Joer, do hat Der es sat Jo, mat do hunn deene ech nach net Piqûren. geschafft. Dat war esou ëm 20 Joer hunn ech dann déi éischt Pompel kritt. An jo, ech menge mat der Pompel ass dat scho méi einfach, fir dat am Fong e bësse méi ze équilibréieren. Ech hunn Nuetsschichte gemaach. Bis dass ech eben elo Kanner krut an elo man ech awer keng Nuetsschichte méi, well voilà, fir trotzdeem och e bëssen op meng Gesondheet opzepassen, hunn ech dann e Certificat fir keng Nuetsschichte mussen ze maachen. Well dat geet jo virun, ne? Ech hunn iergendwou gelies, ech mengen Dir hutt 2.800 Naissancen am Spidol, dat mécht der dann ronn 7, 8 den Dag. An déi kommen nit nëmmen dagsiwwer, och nuets. Voilà, an do sinn och komplizéierter derbei, oder, oder? Also, ja. Jo, also dat hëlleft schonn och fir den Zocker keng Nuetsschichten ze maachen, well et braucht ee jo heiansdo eng aner Basal un Insu, also manner Insulin oder méi Insulin nuets wéi elo am Dag, dat ass jo ganz anescht. A wann een dann am an der Nuet esou aktiv ass wéi am Dag, d'Pompel déi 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 gëtt dann net méi eens, well Meng Pompel, déi rechent dat alleng aus. Dat ass esou en Algorithmus, wou si mécht. An wann een dee Rhythmus dann dauernd ännert, dann gëtt déi och net méi eens. Also et ass scho gutt, datt een trotzdeem e gewëssene Rhythmus huet, esou eng Routine huet. Mee jo, also an Salle d'accouchement huet ee keng Routine. A wéi däerf ee sech dat elo konkret virstellen? Kritt Der dann esou eng Vibratioun op den Aarm, datt de Pompel Iech seet, iwwer Wifi oder wéi et dann ass, elo ass Zäit, oder wéi geet dat? Genau, wann et ze héich ass, da vibréiert et oder et schellt, also ech hunn op Vibration, oder wann et ze niddereg ass, bevir et ze niddereg also geet, do vibréiert et dann och an da hunn ech Zäit fir ze reagéieren. Also scho modern Technologien och, déi engem haut d'Liewe vill méi einfach maache wéi fréier. Dat huet scho vill bruecht. Et huet do relativ vill Entwécklung ginn bei de Pompelen, bei den Insuliner och, mä bei de Pompele virun allem. Dat ass haut awer méi einfach wéi fréier. Fir Fraen hutt Der jo elo a sech en Dramberuff, ne? Ech denken, vill vun deenen, déi eis nokucken, wiere bestëmmt gär Hiewann, fir souzesoe mat Liewen ze schenken oder mat derbei ze sinn. Wat war dat fir eng Entscheedung fir Iech, Äre Mann, fir Äert Ëmfeld, fir ze soen, ech wëll elo selwer Kanner hunn, mat deem Risiko, deen dat jo da bedeit? Et gehéiert einfach dozou. Et wëll ee jo. Also et fënnt een e Mann, voilà, et huet een d'Haus, et huet een en Hond an da seet een, ok, elo feelen Wat feelt elo nach? Genau, elo feelen d'Kanner an da seet een, ok, et ass elo oder wéini oder ni. Dann, voilà, dann, mäin Zocker war dee Moment zimlech gutt agestallt. Wat sinn d'Risiken, Dokter Delamet, fir Kanner ze kréien am Diabet 1? Et gëtt Risike fir d'Mamm an et gëtt Risike fir d'Kanner. Also virun allem beim Kand ass natierlech d'Risiko, wann der Mamm hiren Zocker ze héich ass, dass d'Kand dann einfach am Bauch och ze séier wiisst. Dat ass den Haaptrisiko an oft méi séier wiise wéi dann d'Organer eventuell kënnen kënne funktionell sinn. An do muss ee gutt oppassen. An, bon, an der ganz fréier Schwangerschaft kënnt et natierlech och méi oft zu Fausse-couchen. Jo, et gëtt de fir d'Mamm dann de Risiko vun der vun der Schwangerschaftsgestos, vun der Eclampsie, deen däitlech méi héich ass, ne, bei Patientinnen mat engem Typ-I-Zocker. An, bon, et gëtt, dat ass am Fong geholl den Haaptproblem fir d'Mamm. Et gëtt dann vläicht méi heefeg Entzündungen, kleng Saachen, déi och méi heefeg sinn, mee dat ass den Haaptproblem fir d'Mamm. An et ass, pardon, dat ass natierlech och esou, dass den Zocker vläicht méi séier entgleist an der Schwangerschaft, den Kierper iwwersaiert méi séier an dat gëtt dann eventuell en Noutfall. Dir hutt elo haut zwee Kanner, 4 a 5 Joer, dat heescht, dat ass relativ zackeg, soen ech elo mol, openee gaang. Fänkt een nëmmen eng Kéier un. Ja, voilà, Da weess, wéi et geet, voilà. Huet een genee. Wéi war dann do d'Aart a Weis, wéi Der dorunner eru, einfach d'Aen zou an duerch oder schonn preparéiert mat alle Risiken, déi dat kann Jo, dat war awer scho preparéiert. Jo, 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 dat war. Also ech war virdrun och bei de Kardiolog, gekuckt ob mäin Häerz och gutt funktionéiert. Ech war bei den Dokter de la Hamet, ok, den Hemoglobin glyqué ass gekuckt ginn, also Bluttwäert. Den Aendokter. Den Aendokter, genau. An dann, do war alles ok. An dann, voilà, da war et ok fir eng War et bei Iech schonn hereditär? Ware scho Leit an der Famill, déi et haten? Nee? Nee, also ech hunn Keen Typ I Diabetes, mol keen Typ II Diabetes a menger Famill. Also ech si sou en isoléierte Cas a menger Famill. A mer spillen natierlech och net Poker fir kënnen ze soen, wéi de Risiko ass fir hir Kanner, ne? An deem Sënn kann een dat net esou. Et ass, bah, et gëtt, et gëtt de Moment do relativ vill Recherche gemaach, ne? Et ass esou, haut gesäit een, datt awer an, datt mer verschidde Familljen hunn, wou wierklech geheeft Typ I Zocker optrëtt, respektiv och gemëscht Typ 1 an Typ 2 Zocker optaucht. Do leeft relativ vill Recherche, ne. Et ass och esou, dass den Typ 1 Zocker jo eng Autoimmunkrankheet ass, ne, an dass et och Patienten oder Famillje ginn, wou déi oder aner Autoimmunkrankheete méi heefeg optauchen, also zum Beispill dann de Rheumatismus oder eng chronesch Daarmentzündung oder eben den Typ 1 Zocker. Dass een do esou en, voilà, dass déi einfach méi heefeg sinn a verschiddene Dir hat Familljen. jo elo 8 Joer an Är Kanner 4, 5. Ass dat esou mat 8, ass dat esou iergendwéini, wou dat Am Fong geholl, also kënnt, haut ass oder? et esou, dass et ëmmer, leider ëmmer méi fréi kënnt, ne. Mir si, mir hunn de Moment wierklech ganz jonk Kanner, déi, déi, also statistesch hëlt et den Zocker zou, den Typ 1 Zocker hëlt zou an och den Alter gëtt méi fréi wéi fréier. A wéi ass et elo bei Äre Kanner? Fir de Moment sinn se gesond. Hoffen dass et sou bleift. Also ech kenne jo op wat ech muss op, also ech weess op wat ech muss oppassen. Voilà. Ech menge ganz vill kennen och nit änneren. Also et ass ëmmer mol geduecht gi vläicht kënnen nach eppes preventiv maachen, ze soen, dat huet sech och gewisen, datt dat bis elo näischt gëtt. Et ass och dann do e gewësse Fatalismus, datt ee seet, et kënnt oder et kënnt nit. Ech mengen. Et gëtt elo eng Molekül an Amerika, déi elo zougeloss ass, mee déi ass wierklech an wierklech eng ganz kleng Cible vu Patienten, déi à risque sinn, déi nogewisen, wéi soll ech soen, aus enger Famill kommen, wou vill Typ I Zocker ass, déi Antikierper eventuell hunn, déi dann, do gëtt et elo e monoklonalen Antikierper, wou een do probéiert, fir den Ausbroch vun der Krankheet ze verzögeren. Dat ass de Moment déi déi alleréischt Molekül, déi mer am Fong geholl hunn, déi um Marché ass. Also mir an Europa hu se nach net, mee och do ass et esou, dass een am Fong net vun enger Heelung schwätzt, mee wierklech vun engem Erauszögere vun, vum Ausbroch vun der Krankheet bei Kanner, Dat heescht, déi à Heelung risque ass nach sinn. ëmmer keen Nee, et ass Thema. eng Pist, wou een hofft, dass an déi Richtung ee vläicht weiderkënnt, mee et ass elo näischt konkret, keng Heel. Also schwätzt ee vun zwee Joer an der Moyenne, wou d'Krankheet méi spéit eventuell géif aus. Briechen. Dat ass dat, wat een de Moment huet. Dat ass méi, wéi mer fréier haten, mee dat ass nach wäit ewech vun engem richtegen Traitement. Mir hate jo elo eng komesch Zäit, fir et elo fein ze auszedrécken, mam Covid. Wat war dat fir ee, wat huet dat fir Iech engendréiert, bedeit a puncto Impfungen, a puncto Dagdeeglech. Ech hu wéi déi aner opgepasst, Mask ugehalen, jo ech si geimpft ginn, jo ech krut de Covid an nee ech war net krank. Voilà, also dat hänkt, dat ass och erëm vu Persoun zu Persoun ganz anescht. Ech mengen et kann een och mat engem Typ 1 de Covid gutt verkraaften. Voilà. Wa mer iwwer Covid schwätzen, do konnt mer nit reesen, elo kënne mer erëm vill reesen. Dat ass och ee Sujet, meng ech, dee vill Leit mat chronesche Krankheeten uschwätzen, ob elo Diabet ass, aner Krankheeten. Grad wann ech elo zum Beispill wäit fléien oder Zäitverschiebungen hunn, ass ëmmer esou e Sujet, dee kënnt, Wat muss ech dann do maachen? Well dat ka jo duerchaus e bësse komplizéiert ginn. Ech weess net, ob déi Pompel do dat och esou erkennt, seet, Oh, elo sou 6 Stonnen Zäitverschiebung, wat, wat maan ech do? Jo, also wann ech scho méi wäit an d'Vakanz ginn, da kënnt scho vir, dass ech dann d'Pompel ewechhuelen, dass ech dann erëm de Pen huelen, fir och méi fräi ze sinn. An de Rhythmus um eranzekomme quasi, oder? Voilà, an dann hëlt een erëm en anere Rhythmus. Mee d'Reesen ass méiglech, ech mengen, dat ass de Message. Reesen ass méiglech. Wéi ass dat? Et gëtt och da gefrot, muss ech dee Bic oder déi Pompel do, wann ech do an de Flughafe kommen, do ass e Scanner oder dann hu se do esou Piips an da muss ech dann do hinne weisen, wat ech do hunn an da so, kennen ech nit, wat ass dat doten dann, ne? Genau, also ech weisen hinnen ëmmer direkt, ech hunn ëmmer Certificat dobäi. wou do dann all Medikamenter drop stinn, wou also dass ech drop steet, dass ech Insulin dobäi hunn an eng Pompel dobäi hunn. An dat war elo éierlech gesot nach ni e Problem. Och wann ech méi wäit gefuer sinn, do war dat mam Certificat zimlech ok. Huet een als Diabetiker e Pass derbei, iergendeppes wat dat ausweist, wann s de en Accident hues, wann eppes geschitt, dass d'Leit wëssen? Ech hu mol esou e Provisoresche Pass a mengem Portemonnaie, mee jo, also et steet drop je suis diabétique, also just op mengem Portemonnaie. Well et ass jo awer bestëmmt e Krittär, wann elo, mir si grad och mat eiser Serie am Spidol an den Urgencen ënnerwee, wann elo do een ageliwwert gëtt, dee fusseg ass oder esou, fir dann erauszefannen, datt deen Diabetiker, am schlëmmste Fall schwéieren Diabetiker ass, muss een dat jo wëssen, ne? Dat ass richteg, ne? Dass idealerweis ass dann awer een derbei, deen, deen eis dat ka soen, well et ass natierlech schwiereg, fir dann de ganze Patient mat all senge Pabeieren heiansdo ze duerchsichen, bis een dann dorobber fënnt. A meeschtens huet een et jo dann dee Moment och net derbäi. Also et ass schonn, normalerweis ass de Bluttzocker eppes, wat, wat gemooss gëtt, wann d'Leit am Koma erakommen. Also vun dohier misst et elo awer opfalen, géif ech mengen. Mee jo. Dat ass scho wichteg fir Bescheed ze wëssen, mee ech mengen de Pass selwer, dat ass vläicht net déi ideal Léisung, well dee gesäit een, huet de Patient jo net op der Stier, ne? Huet en am Portmonni eventuell, wann en dann bei engem Autosaccident oder esou, jo. Dir hutt, dat hutt Der mer och gesot, e bëssen Angscht virun eventuellen Operatiounen, déi kéinte kommen. Ech sinn nach ni operéiert ginn an ech schaffen am Spidol an ech mengen dann, voilà, also et weess ee jo alles, wéi alles funktionéiert a méi weess een heiansdo, méi ängschtlech ass een heiansdo. Dat ass ebe bei mir esou. Jo, ech hunn esou eng Kontroll op meng Krankheet, dass se lass ze loossen extrem schwiereg ass an einfach ze soen, ok, lo ass eng ganz aner Persoun wou Kontroll hëlt op de ganze Volet vu mengem Liewen an ech kennen déi Persoun do net, dat ass schonn, ech menge schwéier. Also wann ech weess, ok, Dokter de la Hammad ass do oder iergendeng Infirmière vun der Clinique du Diabète, wou mech kennt, dat ass jo nach eng aner Saach. Awer esou bei Lei, frieme Leit, déi mech guer net kennen, dat ass schonn eng Angscht, wou ech awer hunn, jo. Ech kommen nach eng Kéier zréck op d'Schwangerschaften. Mir hu jo virdrun héieren, dass dat och eng Form ass, déi sech elo héchstwahrscheinlech net kann op den Typ 1 nach drop grefféieren. Mee déi Zäit vun der Schwangerschaft war jo bestëmmt bei Iech nach ganz aneschters wéi bei engem normalen, soen ech elo mol, bei enger Fra, déi dat net huet, nee? Jo, also schonn nëmmen duerch d'Hormoner, also den Zocker, dee mécht Jojo, do do kritt een näischt méi ënner Kontroll. Et mécht een alles wéi wéi soss ëmmer an dann ass en ze héich an dann probéiert een nächsten Dag genau dat nämmlecht ze man, dann ass en erëm ze niddereg, also kritt een, et ass extrem schwiereg fir dat ënner Kontroll ze halen, schonn nëmmen, voilà, duerch d'Schwangerschaft. An dann et huet ee schlecht Gewëssen. Dat war bei mir extrem staark. Mam Kand am Bauch. Genau, oh nee, elo hunn ech Hyperglycémie, wat maan ech, wat doen ech mengem Kand do un? Jo, do huet ee schonn kee gutt Gefill. Oder Hypoglycémien, da spiert een, ok, d'Kand do, also ech wousst, datt ech eng Hypoglycémie hat, well ech gespuert huet, datt datt hatt ugefaangen huet méi ze wibbelen an hatt sot, Mama, iess elo emol eppes. Voilà, also jo, dat ass schonn, dat war e schwéiere Moment, déi éischt Schwangerschaft. Dat heescht, eng Césarienne huet Och net gebraucht dee Moment? Ah nee, nee, dat war als Hiewann wëll een ëmmer. Muss e schonn dat maachen, wat een de Fraen ëmmer esou antriichtert. Genau, do wëll ee schonn eng normal Gebuert hunn, mee bon, dat ass net ëmmer méiglech. Mee dat ass awer och elo näischt, wat sech dogéint stellt. Ech mengen, dat ass jo ganz kloer. Dat ass. D'Iddi ass schonn, datt ee probéiert, en normal, normalen Accouchement ze hunn. Bon, wann et eben net geet, da geet et net, ne? Mee d'Schlussfolgerung ass dann och déi, eng Schwangerschaft dréit net derzou bäi, datt Diabetes méi schwéier duerno nach ass, wéi se virdu scho war, nee? Nee, do gëtt et am Fong geholl keen, do gëtt et keng Contre-indicatioun, jo. Wat wier dann esou Äre Rot un souwuel schwanger Frae mat Diabetes wéi och. Dammen oder allgemeng Leit, déi et nach net hunn? Wéi soll ee liewen? Wéi geet een dermat ëm, wann een et bis huet? Eng gewëssen Disziplin muss een hunn an et kënnt een net dolaanscht. Et muss een net, et muss een einfach mat senger Krankheet liewen, mee d'Krankheet däerf och net ze vill den Dessus huelen am Alldag an awer trotzdem Disziplin, voilà, oppassen wat een ësst, wéini een ësst, Sport man, einfach eng ganz normal Hygiène de vie, wat am Fong fir all Mënsch wichteg ass, déi muss een einfach halen. An da si mer bei deenen trauregen Zuelen. De 14 November ass iwwregens erëm de Weltdag géint den Diabetes. Ech hunn gelies, 2021 huet d'Fédération internationale du diabète 537 Millioune Leit recenséiert, déi Diabetes hunn, 4 Milliounen a Frankräich. Bei eis si mer esou plus minus op 30.000. A bis 2040 rechent een dermat, datt et 640 Millioune Mënschen op der Welt ginn, déi Diabetes hunn. Dat ass e schreckleche Constat, deen natierlech och mat deem Fait, mir hu jo dacks déi Diskussioun am Moment an eiser Gesellschaft, Obesitéit scho bei Kanner, zesummenhänkt. Déi doten Disziplin, déi gëtt dann nach vill méi wichteg an deene Joren, déi kommen. Absolut. Ech mengen, bon, Daniel, meng ass do e bësse méi bewonnert wéi ech, mee ech mengen, Fait ass effektiv, datt den Diabet wäert zouhuelen, souwuel den Typ 1 wéi och den Typ 2 interessanterweis, mee den Typ 2 natierlech nach vill méi, well deen nach vill méi vun eise schlechte Liewensgewunnechten ofhängeg ass, also d'Iwwergewiicht, wéineg Beweegung, alles dat mer esou kennen. An dat wäert déi déi nächst 20, 30 Joer, och duerch déi Komplikatiounen, déi do duerch den Diabet do entstinn, eis nach ganz, ganz vill Problemer maachen. Dokter de la Hamet, dat ass vill Aarbecht da fir Iech. Dir sidd zu zu enger Dosen Diabetologen zu Lëtzebuerg, ne? Geet dat nach duer? Am Fong geholl net. Also dat muss ee soen, wéi et ass, ne? Dass mir wiere frou, wa mer der méi hätten, ne? Mir sinn och alleguer, also et sinn déi meescht vun eis sinn och schonn an der zweeter Halschent vun hirer Karriär, géif ech emol soen, ne? Also mir wiere frou, wann der méi géifen nokommen. Wéi ass Äre Pronostic beim Vanessa? Mir ginn elo e bëssen an eng Bespriechung hei eran, ganz ondiskret. Et bleift ënnert äis. À terme, à terme muss een, deen elo esou disziplinéiert lieft an net dermat rechent, Problemer zum Beispill mat den Aen, mat den Zéiwe gëtt jo, mat de Féiss allgemeng gëtt jo gesot, dass dat ëmmer esou. Prinzipiell kann een dat natierlech, de Risiko ass ëmmer do, mee mir kucke fir en esou kleng wéi méiglech ze kréien. A statistesch ass et kloer esou, dass besser e Patient agestallt ass, ëmsou méi kleng ass de Risiko. Also ëmsou méi spéit kommen och eventuell Komplikatiounen an ëmsou manner manner grav si se dann. Dat ass schonn esou. Vanessa, hal dech d'Oueren zou, Wéi ass et mat der Liewenserwaardung? Si ass ëmmer nach liicht ageschränkt. Natierlech, dat ass De Sënn vun eiser Aarbecht ass jo fir dat ze änneren, fir datt mer iergend eng Kéier dohinner kommen, datt se net méi ageschränkt ass. Also, mee si ass de Moment nach liicht ageschränkt, wat och drun hänkt, datt vläicht net jiddwereen esou gutt agestallt ass elo. An et huet och net iwwerall op der Welt all Mënsch Zougang zu deene selwechte Medikamenter, zu deene selwechte Méiglechkeeten, déi mir elo hei hunn, zu Pompelen, zu CGMen. Dat huet net all Land fir all Patient. Dat ass och e Problem. An, wéi gesot, et ass och net nëmmen d'Liewensdauer, mä d'Liewensqualitéit, déi natierlech och mat leit. An dat ass och eppes, wou mer dru schaffen, fir déi awer esou gutt wéi méiglech ze kréien. Wat ech hei wierklech wonnerbar fannen, also op der enger Säit déi medezinesch Expertise, ech mengen, dat ass ganz wichteg, an dann awer och déi Expertise, déi vun dem Betraffene kënnt, vun der Betraffener. Ech mengen, do kënn kënne mir als Dokter nach extrem vill dovu léieren, eis ganz Equippen. Dat heescht, wéi, wéi geet ee mat der Krankheet ëm? Dat steet a kengem Textbook vun der Medezin. Dat ass eppes, wat d'Leit äis bäibréngen, d'Patienten äis bäibréngen an déi Interaktioun. An sondern wat ech méi al ginn an der Medezin, wat ech och méi vun de Patiente léieren. Well alles dat, wat ech hinne bäibréngen, ech hoffen, datt dat eppes bréngt, mee de Retour vu Leit, déi wierklech och sech Gedanke maachen, dat, dat liewen, well finalement sinn nit d'Dokteren, déi d'Krankheet liewen, mee et sinn d'Patienten, déi se liewen, déi se erliewen an och domat musse liewen. Ech mengen, dat ass eng wonnerbar Interaktioun do. An Dir straalt Positivitéit, Liewensfreed aus. Ech mengen, dat ass e gutt Beispill, deen d'Leit sech da kënnen un Iech huelen. Ass et och dat, wat Der an Ärem Ëmfeld probéiert, esou wäit wéi méiglech weiderzeginn? Dir kennt jo bestëmmt nach aner Diabetespatienten. Jo, Ech mengen, et muss ee positiv bleiwen, wann een duerch d'Liewe geet, scho sou jonk, wann een dat am jongen Alter kritt an da schonn ëmmer fäert, fir iwwerhaapt eppes am Liewen ze ënnerhuelen a fäert, ok, gläich kréien ech Niereproblemer, kréien, also voilà, kréien ech Aeproblemer. Nee, Ech weess, iergendswann eng Kéier kann dat virkommen, mee fir de Moment kënnt et net vir an ech maache mäi Bescht, fir dass et sou spéit wéi méiglech virkënnt an ech genéissen einfach mäi Liewen. A wat ass Är Taktik, wann Der eng Kéier schlecht drop sidd? Bon, d'Kanner suerge bestëmmt derfir, datt dat net laang dauert. De Mann ass dann och do duerfir. Mee jo, d'Ëmfeld muss jo och e bësselche matspillen trotzdeem, ne? Jo, jo, do, ech mengen, do sinn ech ganz speziell. Ech probéieren dann, mech selwer do eropzezéien. Well wann ech ufänken, mengem Ëmfeld ze soen, dass mer schlecht geet mat menger Krankheet, da sinn déi méi traureg wéi ech. An jo, ech hunn meng eege Moyene fonnt, fir mech do eropzezéien. An Dir schafft jo an enger flotter Equipe, an engem flotten Ëmfeld, an engem flotte Kontext. Genau. Ech mengen, ech schaffen net fir näischt an engem Spidol. Ech mengen, dat huet, also meng Krankheet huet vläicht och dozou bruet, dass ech mech fir, voilà, fir Krankheeten interesséieren. An ech weess jo, falls mir net gutt giff goen am Spidol, ech schaffe jo am Spidol, do ginn ech schnell en charge geholl, ech sinn op der gudder Plaz, dat heescht do kann mir net vill geschéien, ech weess dat. An Är Equipe setzt sech och flott an Evidenz, nämlech an deem neie Magasinn Health Bells, do ass och en Artikel vum Vanessa mat dran, mat engem klengen Interview. Jo, Dokter Delamet, wat giff Der elo de Leit soen, déi elo iergendwellech Symptomer, iwwert déi mer elo hei geschwat hunn, hunn? Sollen se elo direkt bei hire Generalist rennen, eng Bluttanalys maachen? Wéini sinn ech e Problemfall, respektiv kann ech de Risiko lafen, Diabetiker ze ginn? Also et ass op jidde Fall eng gutt Iddi, fir direkt bei säi Generalist ze goen an eng Bluttanalys ze maachen. Dat ass sécher, mengen ech, net iwwerdriwwen. Also Patienten, bon, mir muss ee kucken, et ginn Patienten, déi Risikopatiente sinn, souwuel fir den Typ 1 wéi och fir den Typ 2 Zocker, déi sollten natierlech och vläicht méi, méi virsiichteg sinn, e bësse besser, e bësse besser déi Saach surveilléieren. An da ginn och Patienten zockerkrank, déi keen offensichtleche Risikofaktor hunn. Also prinzipiell mengen ech, wann een elo iwwer länger Zäit wierklech midd ass an en aneren Appetit huet, wann e, wann e méi op d'Toilette muss goen, wann esou Symptomer op, wann en alles d'Haut dréche gëtt, ass et ëmmer eng gutt Iddi fir nozekucken an och vläicht un den Zocker ze denken. Genau, ech mengen d'Vanessa hat am Ufank jo gesot, do hat d'Mamm meng ech ganz gutt reagéiert, d'Kand huet bemol ganz vill Duuscht gehat, huet onheemlech vill gepisst, huet u Gewiicht ofgeholl, dat sinn déi klassesch Symptomer, wou een och och bei Kanner muss drun denken an den Test ass einfach ganz einfach an dat ass meng ech vläicht och en Take-home message ze soen, hei wann esou eppes ass, gitt bei de Generalist oder gitt an d'Urgence oder wéi och ëmmer, Looss et testen, dat geet ganz séier an dann ass een entweder berouegt oder et weess ee wat lass ass. Also, dat ass dach e gudde Schluss. Dat doten, déi heiten illustréiert, déi hutt Der bestëmmt schonn all doheem. Déi gëllt et also méi am Detail ze analyséieren. Oder, Claude, et ginn nach aner Weeër, wéi een sech kann informéieren. Voilà, um Internet, do gëtt et eng wonnerschéi Websäit, dat ass den acteurdemasanté.lu, op Däitsch a Franséisch, mat ganz ville Rotschléi zu ville Sujeten rondëm Är Gesondheet. Vanessa, villmools Merci fir Är Geschicht an ech mengen, Dir sidd e Virbild fir all déi, déi an Ärem Fall sinn. Also, dru gleewen, vill laachen, mam Laache geet ee méi einfach duerch d'Liewen, ne? Merci Iech alleguer, dass Der hei waart. Diabetologie, déi éischt Geschicht, déi nächst kënnt bestëmmt no. Merci Iech alleguer fir d'Nokucken a bis geschwënn.